Hoš još koji puta proći? Kamo? Pa staj se pičati. Samo smo tebe gledali, ne moramo nikog više. Nikog više. Čuje, pa to vaša krmača traši nerasta, pa se tako dere. Joj, drugo, pa da, pa sad sam bila u svinjari, pa znaš da joj je tako crvena, lipa, nešta se dešava. Pa morate tražit nerasta, pa jeste išli po nerasta. Pa dobro, Iva, gdje ti me kaže, jesi ti išao pod komšije po nerasta? Jesam, išao sam, rekao da će ga dovesti. Joj, Svitu, dragi, evo, nek mi oprosti vaj Svit, ali uvijek me to zanimalo. Jel drugo što taj nerast pametan? Kako on sad zna šta on treba radit kad dođe, jel da? Kako zna da treba skočiti? Pa ja ne znam, ja kažem što bi nama bilo isto lipo, da bi ti isto muški znali šta treba. Pa eto, pitat ćemo njega, ali zna. Joj, što ste vas dvije lude, to nadaleko on osjeti, to me riši. E, ne volio jedna šokačka, pa to ništa ne miriši. Pa kod tebe stalno me riši. Jel da? Ajmo mi drugo brže. U kolo da ne bi se još svađali vas dvoje.